Ko pisanangan kumaa Prof Om tambalut kuto insanan ngaran kuno ponga I Elba Joli Sani. Maino napo mangangat ako dokoyo to insanan misingilo kokomoy warana mamaguno tolu boros. Boros kumaiso naponga boros kadazan dusun, kodua bahasa Melayu, kotolu English language. Warana kumoiso boros kadazan dusun ragang. Bahasa Melayu merah, in English red. Panandatan boros kadazan dusun aragang naponga warana it korohianku. Ayat dalam bahasa Melayu, merah ialah warna kegemaran saya. In English, red is my favorite color. Warna kedua boros kadazan dusun bulau. Bahasa Melayu biru, in English blue. Panandatan boros kadazan dusun bulau ilo buuk. Ayat dalam bahasa Melayu, buku itu berwarna biru. In English, the book is blue. Warna kotolu boros kadazan dusun otomou. Bahasa Melayu hijau, in English green. Panandatan boros kadazan dusun otomou ilo round. Ayat dalam bahasa Melayu, daun itu berwarna hijau. In English, the leaves are green. Warna keempat boros kadazan dusun urin. Bahasa Melayu oren, in English orange. Panandatan boros kadazan dusun urin warna dilo rasuk. Ayat dalam bahasa Melayu, baju itu berwarna oranye. In English, the clothes is orange. Warna kelima boros kadazan dusun silau. Bahasa Melayu kuning, in English yellow. Panandatan boros kadazan dusun silau ilo tadau. Ayat dalam bahasa Melayu, matahari itu berwarna kuning. In English, the sun is yellow. Warna kelima boros kadazan dusun silau. Bahasa Melayu kuning, in English yellow. Panandatan boros kadazan dusun silau ilo tadau. Ayat dalam bahasa Melayu, matahari itu berwarna kuning. In English, the sun is yellow. Warna kelima boros kadazan dusun silau. Bahasa Melayu kuning, in English yellow. Panandatan boros kadazan dusun silau ilo tadau. Ayat warna keenam boros kadazan dusun oitom. Bahasa Melayu hitam, in English black. Panandatan boros kadazan dusun oitom tobuk tapakku. Ayat dalam bahasa Melayu, rambut ayah saya berwarna hitam. In English, my father's hair is black. Warna koturu boros kadazan dusun pura. Bahasa Melayu putih, in English white. Panandatan boros kadazan dusun purak warada dilo karatas. Ayat dalam bahasa Melayu, kertas itu berwarna putih. In English, the paper is white. Warna kowalu boros kadazan dusun coklat. Bahasa Melayu coklat, in English brown. Panandatan boros kadazan dusun coklat warna dilo meja. Ayat dalam bahasa Melayu, meja itu berwarna coklat. In English, the table is brown. Warna kosiap boros kadazan dusun buhou. Bahasa Melayu kelabu, in English grey. Panandatan boros kadazan dusun buhou warna dilo godingan. Ayat dalam bahasa Melayu, gajah itu berwarna kelabu. In English, the elephant is grey. Warna kohopod boros kadazan dusun buragang. Bahasa Melayu merah jambu, in English pink. Panandatan boros kadazan dusun buragang warna pensilku. Ayat dalam bahasa Melayu, pensel saya berwarna merah jambu. In English, my pencil is pink. Warna kohopodom iso
Boros kadazan dusun, amas. Bahasa Melayu emas, in English gold. Penandatan boros kadazan dusun. Amas o warna dilo karo. Ayat dalam bahasa Melayu, rantai itu berwarna emas. In English, the necklace is gold. Warna kohopo dom duo. Boros kadazan dusun, otuo kobulowo. Bahasa Melayu, biru tua. In English, dark blue. Penandatan boros kadazan dusun. Otuo kobulowo warna seluarku. Ayat dalam bahasa Melayu, seluar saya berwarna biru tua. In English, my pants are dark blue. Warna kohopo dom telu. Boros kadazan dusun, otuo kotumowo. Bahasa Melayu, hijau tua. In English, dark green. Penandatan boros kadazan dusun. Otuo kotumowo o warna tulunanku. Ayat dalam bahasa Melayu, bantal saya berwarna hijau tua. In English, my pillow is dark green. Warna kohopo dom apat. Boros kadazan dusun, otuo karagango. Bahasa Melayu, merah tua. In English, maroon. Penandatan boros kadazan dusun, otuo karagango o warna dilo wusak ros. Ayat dalam bahasa Melayu, bunga ros itu berwarna merah tua. In English, the rose is maroon. Warna kohopo dom limo. Boros kadazan dusun, ungu. Bahasa Melayu, ungu. In English, purple. Penandatan boros kadazan dusun, ungu o warna dilo tolipaun. Ayat dalam bahasa Melayu, telepon itu berwarna ungu. In English, the handphone is purple. Warna kohopo dom onom. Boros kadazan dusun, otuo kosilowo. Bahasa Melayu, kuning tua. In English, dark yellow. Penandatan boros kadazan dusun, otuo kosilowo warna dilo roun nokoring. Ayat dalam bahasa Melayu, daun kering itu berwarna kuning tua. In English, the dried leaf is dark yellow. Warna kohopo dom turu. Boros kadazan dusun, obu bulow. Bahasa Melayu, biru muda. In English, light blue. Penandatan boros kadazan dusun. Kiwarana obu bulow ilo korita. Ayat dalam bahasa Melayu, kereta itu berwarna biru muda. In English, the car is light blue. Warna kohopo dom walu. Boros kadazan dusun, oto otomou. Bahasa Melayu, hijau muda. In English, light green. Penandatan boros kadazan dusun, oto otomou ilo sakot. Ayat dalam bahasa Melayu, rumput itu hijau muda. In English, the grass is light green. Warna kohopo dom walu. Boros kadazan dusun, oto otomou. Bahasa Melayu, hijau muda. In English, light green. Penandatan boros kadazan dusun, oto otomou ilo sakot. Ayat dalam bahasa Melayu, rumput itu hijau muda. In English, the grass is light green. Warna kohopo dom walu. Boros kadazan dusun, oto otomou. Bahasa Melayu, hijau muda. In English, light green. Penandatan boros kadazan dusun, oto otomou ilo sakot. Ayat dalam bahasa Melayu, iri-irino mantadoho ponsikau.